Happy Valentine's Day! Kamingaw. Mingaw kayo. Among pagkaon. Maora ni. Fruits. Kamera diri tao. Kamera diri ang ligo. Lami. Buyag. Bye-bye, Migan. Bye-bye. Na Happy Valentine's Day. Ay, okay. Very good. Bibi! Sige, jump na. Sige, jump na. Balik pa man ko. Jump na, dali. Dali, jump na. Sige. Sige, sige. Pakita ang mga bata. Sige, sige, sige. Tanawa mga bata. Jump! Again. Kuya. Jump! Go, swim! Swim! Sige! Ano to? Lawa. Gaan. Sige, uno. Practice og swim. Ganda. Maganda. Guwapa, buyag. Kira-kira na. Alo. Kamao na siya. Masalaon. Sige, swim. Sige. Hila kuyawa, oh. Kuyawa mo swim, oy. Sige. Sige, swim good. Agad, look, dali. Kaya naman, me. Sige na. Dali. Sige. Lalo, Nas papa. Dali. Sakay, di papa ka, sakay. Ikaw. Lalaw na ra ba? Di ko kagunit ra ba ni mo, bibi? Lalaw mo. Kaya ka maskit-sikat ba siya? Salaw. Dali. Gilok, be. Lalaw. Alo, sige. Hala. Kainom na. Ay, kita ba ito dali? Uli na ta, uy. Nay. Uli na daw sila. Karon pag sila naligo. Bibi, no? Tugnaw sila. Ligo dagat. Sige. 3. Jump! Lolo. Hello, wala eh. Dali. Help me. Lagi. Nang. Ako na nang ibalik. Dalang pati para. 1, 2, 3. Wow, 2, 3. Hala.